Luka thawngṭha dal 19 caang hra. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah ka ra, tiah a ti. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah ka ra, tiah a ti. Jeremiah dal 50 caang ruk chungah zeitindah kan rel khawh ti ahcun tuu pawl kha khaltu ngei loin an tlau dih i tlang khat hnu tlang khat an i ṭhial i an kawm hmanh an riahnak hmun hmanh hlam kho loin an tlau ti kha ngaihchia ngai in rel khawh a si i kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi vawlei a rat hnawhchan kha cu a tlaumi hna tu kawl awk le khamh awk le nunnak pek awkah a ratnak kong kha a kan chimh i cucu Christmas i a sullam cu a si. Matthai dal kua caang 12 caang 13 kan rel tikah Bawi Jesuh Khrih nih hlangfang tein bia a lehmi hna cu midam mi nih sibawi an herh lo, mizaw mi nih sibawi an herh, misual mi nih hlawmtu an herh, ngaithiamtu an herh tiah Bawi Jesuh Khrih nih kan sining vialte i hrawm in a ratnak sullam kha a rak kan chimh. Dingthlu lairel sinak Mirang holh cun justice kan ti lengmang mi caah hin Bawi Jesuh Khrih nih daihnak hriam a rak i put in minung ah a rak i cang i kan lakah khua a sa. Nunnak a kan pek. Hi kan lak i khua a hung sak tikah hin thil pakhat kan hun ruah dingah a biapi ngaimi Reverend Dr. Billy Graham zong nih a phungchimnak ah a tenh tawnmi te um i nan hei theih cia ngaimi si ko nain van tenh ta ve ning law. Bethlehem i Jesuh minung i a hun i cannak hmun a si i Bawi Jesuh Khrih ai thawknak a si lo. Kha a biapi ngaimi si ve. I cucaah cun si dawh a si. Marka nih hin chuahnak kong he a lung a lut tuk lo. Johan thawngṭha zong nih a chuahnak he a lung lut tuk lo. Bethlehem te pawl cawraw einak kuang he tin tuk pawl khi an lunglut mi si lo. Na a biapi lo tinak si lo a biapi ve ko. Minung a van i cannak incarnation kan ti mi Pathian minung a van i cannak a Bethlehem a hman ko. David ci ruang kha bia a kamnak bantuk a hman ko. Sihmanhsehlaw Jesuh aa thoknak cu si lo. Nang le kei cu kan chuah ni khi kan i thoknak si. Asinain anih cu a chuah ni khi vawleicung i a hung chuah ni kha ai thoknak a si lo. Zeicahtiah cun bia cu a hramthok tein Pathian he an sining ai khat tiah Johan ngan pakhat ah kan chimh. Abraham hlan a um cangmi ka si tiah a kan chimh. Cucu tuchun zongah hin mino kan si caah van ruah chih dingah ka van duhmi pakhat a si ve. Cun a rak ratnak a ruang hi a simple te a si. A tliang ngaimi te a si. Pathian i dingthlu lairel Pathian si, a dingmi justice a duhmi si. Bia a kam cangmi um. Na sual ahcun na thi lai. Na sual ahcun na sual man dantat ning lai, biaceihnak ning lai ti kha si. Cucu Pathian nih a el bak lo, a hrawk lo. Cu a program pi cu a hrawk lo i sihmanhsehlaw minung le kan dawt tuk caah khamh a kan duh tikah lam pakhat a kawl. Cucu a fapa kha van thlah ṭhan. Cu fapa nih nangmah le keimah kan sualnak ai lak i nangmah le keimah nih hell i kan kalnak ding kha amah nih kan sualnak vialte ai phurh i criminal kan timi hna lainawng pawl thahnak a simi vailamtahnak ah a kan tuar in piak. Cucu Pathian nih a hrial maw a hrial naisai lo. Dingthlu lairel a sinak justice a kawlnak ah a hrial bak lo. Le Bawi Jesuh Khrih nih nangmah le keimah caah vailam ah thihnak a kan tuarpiak i thihnak nih a tei lo i a tho ṭhan i nihin nangmah le keimah sinah atu zongah a nung i kan sual man thihnak a kan teipiak i nunnak a kan petu a si i amah a zummi paoh cu zungzal nunnak an hmu ti kha Christmas sullam Bawi Jesuh Khrih a ratnak a kong cu a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin hi vawleicung um chungah hin kal riangmang in ralbawi a ton kan thei bal hna lo. Cozah bawi a chawnhbiak hna zong kan thei bal lo. A um zong um lo. Siangpahrang fapa a dingmi Prince of Peace timi hiti ruah ahcun vawlei lei in tuak ahcun uknak lei a la ngaitu ding a si nain a la lo. Bia zong a ruah bal hna lo. Siangpahrang an i ton kha cu Pilate nih bia a ruah i siangpahrang cu na si maw ti te ka si sihmanhsehlaw ka chimmi biatak le ka pennak hi nang na hngalh khawh phun si lo ti kha nangmah ta le keimah ta ai lo lo ti kha a rak chim i sihmanhsehlaw Jesuh Khrih rat lai i tlangau pa a simi tipil petu Johan nih cun a herh ahcun ralkap zong a rak ton hna. Ralkap pawl ningcang loin um hlah u ti zong a rak sik ngam hna. Herod lebang cu na unau nupi na chuhmi kha na palh, na sual tiah kutdong a sawh ngam. Cucaah Herod nih a ṭih tuk. Kha a nupi zong na huat tuk, a donghnak zeidah a chuak? Herod nih a birthday a chuah cam a lawmh i cu a chuah cam a lawmhnak ah cun a fanu Herodi a lamnak ah a zurit buin a sopaw i na duhmi paoh ka hal kan pek lai ti tikah zeidah kan ton kha? Tipil petu lutannak, Johan lutannak a chuak. Dinnak kong a aupitu tipil petu Johan cu lutannak a tuar. Lubul in, lulo in vui a si. Nin ni ah kannih kan ram, kan miphun lakah cucu kan ton cuahmah lio si. Kan dawt tukmi kan u kan nau, kan mino hna nih Cu dinnak ca dingah an lu an kan tanpiak i vawlei in an thisen aunak aw hi a sawsawh a si naisai lai lo. Cucaah Christmas sullam pakhat zeidah a si ti ahcun cu dinnak ca dingah cun Pathian dinnak Pathian pennak ding caah cun Jesuh Khrih a rat hi si. Mathai dal ruk cang 30 le cang thumnak zeitindah kan rel khawh? Pathian dinnak le a pennak kha kawl hmasa u law a ti. Zeidang vialte cu chap nan si lai tiah Jesuh Khrih nih a kan chimh. Kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio zong nih cu kong cu fakpi in a kan aupi ve i atu lio ah cu dinnak kawlnak dingah hin dai tein kan um awk si lo, um khawh zong a si lo ti hi kan pa nih a kan chimh cuahmah lio a si ve. Jesuh nih daihnak a kan phurh, luatnak a kan pek, sualnak chungin a kan luatter i khamhnak laksawng sung a simi nunnak a kan pek. Pathian dinnak le daihnak chungah a kan luhpi. Dawtnak, velngeihnak, dinnak, damnak, khamnak, luatnak le biatak tiah kan hngalhmi vialte hi kan Bawipa Jesuh nih a kan pekmi cu an si. Cucaah amah vawlei a ratnak cu mi vialte caah thawngṭha a sinak cu a si i cucu kan dihlak caah a hmaanmi ruahchannak zong a si fawn. Cucaah tutlau an um ti nakhnga lo profet Amos bia bang dinnak cu a cat lomi tiva bangin luanter ve hna u sih law mi vialte nih cu dinnak ti cu vuai tein an din khawh nak lai Jesuh Khrih cu kan ram, kan miphun le pumpak nun ah kan thinlung chungah chuahter, ṭhanter, nunter, nawlngeihter cio hi Christmas nih a kan sawmmi a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.